Регионти лару-тӑрӑва палӑртакан пысӑк кӑтарту хысна тупӑшӗпе тӑкакӗсем. Иртнӗ ҫулталӑкра патшалӑх укҫи-тенкипе еплерех усӑ курнӑ, нухрат мӗнле ӗҫсем тума май панӑ. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче тишкерчӗҫ. Иртнӗ ҫулталӑкра республика бюджетӗнчен 55 миллиард ытла укҫа-тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ. Нухратӑн пысӑк пайӗ вӗренӳ, сывлӑх сыхлав тытӑмӗ, социаллӑ пулӑшу, республикӑри транспорт тытӑмне аталантарма кайнӑ. Ҫавӑн пекех 2019-мӗш ҫултан регионта 11 наци проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Вӑл шутра 52 регион проекчӗн паспортне ҫирӗплетнӗ. Пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 15 миллиард укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Вӗрентӳ тытӑмне илес пулсассӑн, Нухратӑн ытларах пайне шкулсемпе ача сачӗсене юсама тата ҫӗнӗ объектсем хӑпартма усӑ курнӑ. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков пӗлтернӗ тӑрӑх, сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарма пӗтӗмӗшле республика хыснинчен 5 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ. Хыснари калӑпӑшлӑ пайӗ тӗплӗ юсав, эмелсемпе медицина оборудованийӗ тата васкавлӑ пулӑшу транспортне туянма тухса кайнӑ. Экономикӑна аталантарма 8 миллиард ҫурӑ ытларах укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Вӑл шутра ҫул-йӗр юсассипе, ял хуҫалӑх, транспорт тытӑмне аталантарассипе тимленӗ. Палӑртса хӑвармалла, хӑш чухне уйӑрса панӑ укҫана вӑхӑтра хута ярайман тӗслӗхсем те тӗл пулаҫҫӗ. Ҫакӑ ытларах чухне кирлӗ документацие хатӗрлесе ҫитерейменнипе ҫыхӑннӑ. Депутатсем пӗр шухӑшлӑ пулса ҫак ҫитменлӗхсене шута илсе кӑҫал ку кӑлтӑксене татса памаллине, бюджетӑн кашни пусне тӗллевлӗ усӑ курмаллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев.